la Russie. Arrête, esprit sublime, arrête. Tu sors craint de braver les lois. Tu qui commandes à la tempête, l'agite sur le front des rois. Son bras pourra réduire en poudre ton laurier, qu'on croit immortel. Et tu t'approches de la foudre en te lançant au champ du ciel. Silence, la nuit veille encore. Les arrêts du destin ne sont pas révolus. Mais à l'ombre qui fuit succédera l'aurore, et celle d'Austerlitz ne reparaîtra plus. Dans le palais des tsars, Napoléon repose, sans doute un songe heureux, sur ses ailes de rose. D'héroïques tableaux vient bercer son espoir. Il est là, dans Moscou soumis à son pouvoir, mais ce n'est pas assez. Quand pour lui tout conspire, quand d'un nouvel éclat tout son astre a reluit, un destin plus brillant de quoi le séduire. Cet empire denté. Qu'ai-je dit? Un empire? Le monde entier, le monde. Mais c'est bien peu pour lui. Mais qu'il rêve d'éclat, qu'il rêve de conquête, il ne dormira plus d'un semblable sommeil. Près du chevet royal où repose sa tête, le malheur est debout, et l'attente au réveil. Le malheur, il grandit à la faveur de l'ombre. Bientôt le sol gémit sous son colosse affreux. Son œil rouge étincelle au sein de la nuit sombre, et sur son front cadavéreux, qu'un sanglant nuage environne, brille de longs éclairs, une horrible couronne. Il vomit l'incendie. Aux traces de ses pas, de sang noir un fleuve bouillonne, et ses bras sont chargés de neige et de frimas. Il s'élance. On s'éveille, on voit, on doute encore. Le premier jour de deuil, épouvantable aurore, quelle clarté soudaine a frappé tous les yeux. La flamme long replie ses lances vers les cieux, gronde, s'étend, s'agite, environne et dévore. Ah, de quelle stupeur Bonaparte est frappé, quand devant lui Moscou s'écroule, enveloppé de l'incendie affreux que chaque instant rallume. Qu'un triste sentiment doit alors l'émouvoir. C'est son triomphe, hélas, ses projets, son espoir, qu'emporte la fumée et que le feu consume. Son front s'est incliné. D'un brillant souvenir, il veut en vain flatter sa pensée incertaine. Mais le passé n'est plus qu'une image lointaine qui s'abîme dans l'avenir. Peut-être d'autres temps lui présentaient naguère du pouvoir des humains les splendeurs passagères, des sceptres, des bandeaux, sublimes attributs. Hélas, au jour du deuil, tout souvenir s'efface. Quand l'avenir est là, qui gronde, qui menace, l'image du bonheur n'est qu'un tourment de plus. Cet avenir, ô France, ô ma noble patrie, toute sa profondeur bientôt se déroula. Quelle est la nation qui n'en fut attendrie? Quel est l'homme qui n'en trembla? Et tel fut le destin dont tu tombas victime, que l'on ignore encore si, du fond de l'abîme, jalouse de ta gloire et croyant la ternir,
la haine de l'enfer amoncela l'orage. Oh, du trop de grandeur dont tu fis ton partage, si l'équité du ciel prétendit te punir. Dans cette héroïque retraite, qui des guerriers français a moissonné la fleur, l'enfer où le ciel fut vainqueur, et nul pouvoir humain n'eut part à leur défaite. C'est en vain que du nord les hideux bataillons, palpitants d'une horrible joie, fondaient sur les mourants en épais tourbillons, comme des corbeaux sur leur proie. Ardents, ils se lançaient, mais au bruit de leurs pas, de quelque armée usée ou grossière, l'agonie un instant armait son faible bras. Par un dernier effort, s'arrachait à la terre, que de mort elle allait couvrir. Et dans cette couche guerrière, exhalait le dernier soupir. Ô gloire, à cet aspect de la mort animée, des preux dont le trépas semble encore menacé, l'ennemi dans ses rangs vient de laisser passer les lambeaux de la grande armée. Tant qu'il reste des bras pour soutenir son poids, la bannière voltige alentour de sa lance. L'aigle triomphateur dans les airs se balance, et sa menace encore fait tressaillir les rois. Ô Russes, déjà fiers des triomphes faciles, que votre espoir s'était promis, il ose à vos regards surpris passer, toujours debout sur ses épuis mobiles. Mais, hélas, contre lui si vos efforts sont vains, bientôt votre climat vengera votre injure. Rassurez-vous, celui qui vainquit les humains est sans pouvoir sur la nature. Eh bien, c'en est donc fait. Nos compagnons sont morts. Ils dorment au désert de la froide Russie. La neige des hivers sur eux s'est épaissie, et, comme un grand linceul, enveloppe leur corps. Bien peu furent sauvés, mais combien la patrie, du réveillé d'amour en leur âme attendrie. Ils avaient vu sur eux tant de ciels étrangers, supporté tant de maux, couru tant de dangers, qu'ils eurent bien sentir, en revoyant la France, si la terre natale est douce après l'absence. Mais leur enchantement fut bientôt dissipé. La haine, la discorde agitait nos provinces. D'autres temps, nos murs amenaient d'autres princes, et le présent payait les dettes du passé.